nanti akai tum hai karo bajo no kasi kini itu laga ni nanti ame kani akai pi gelai lo itu kar girong saramai pen chuklo jon thomlo ni tum la kesi sibet pat doje fan ni tum diklaim pon laso pitha sikato kawe media thenglu pen ato kawe kar danglong arat apen tan kar video arat stame kesi sibet pen tipat doji laso ke cutting room laso alam pang daki fansi pini ni tum hiraki mai ni palo kasi ni tum la kar birong sar mai pen arong tin matang te kesia ro tum hakas tame ni tum hang pondo chingki je than pondo isi vet je dei phan pinang an matang te ka chikroi siong lo ang parta ang tan gitu kesi district krisi akesi tum sisteme lamchak lapen ke lidak na tipilo isi vet ke duya phan lapen thu karbang long itu college union budi tum sisteme lidak na tipilo isi vet ke duya phan kachikoyan thek na kibino lapen ang parta karbang long along TSA lai regional committee tum padang ke district committee tum sisteme no namat auragat pen lapen hamben atum sisteme isi vet ke dui phan langsung sisteme kachikoy ang thek dulo lapen ke meeting ta durap lini lasi non kiwangji tarik thong keprai si jakhong atuklu dak difu along sini tum lang tum han dipapon patik lo lasi la thong keprai si arni hampang song atang te la kes e report sisteme isi khe phan ke mathapon pura kidam tang analam chok chok che kile la an chewarsi uthot ning chirui pen karbia phan kirai komji pate karbia khe mo bung lasu mathapon ra alang itum aning plat et pen la kaching room long chiwang peti phamsi ini rangki mai pestame ni tum juni pon lo la penang par same la showcase ka chingru malong stame nilitum arong tin pestame rida en pon bom lo ke siwet ke dui phan kachikoi ang thek pura e tum ari de ngok pinang nang le lo lang parta thek se tum tok bang phi la pen ke thegeri abang phi atum anstame kesi kaching room isiwet nangji ku kachikoy ang text tame nile tum phan napaji lo lasi nomu kewangji thong kebrai siarni stame rofo SA central committee tu stame nile tum ka chohang ateng pen kipha teng karbia khai karbia rak isia kimang lapente isibet ke dui phan ku ke matha pen paswar di pen alang semtame ke bangjilang jakhong tarik thong ke bai siarni alang semtame la committee central committee angbong chingwai et chingsai et pen akimi asai wans pen la kaching room long nang chitu ding phan ke bai phasi alang tu kita yang ke anglo pen ni tum chuni pon lo la pen hasor ni stame mission me et pen insam jin pen la suka king room chuni phan la swar di arna me jumi tame itu maga do he long ponji kuma tha pen si atu kari phan ta chuni pon lo la si inilan than pon si ripche jalo ini hiltum karbiro sara mai impen serang ke ame jo phailo isol mang ke mohajong
Presiden karbirong sarame presiden mate mai pu hin pen ning gelo je non karbia kisung karbera ra kisung mate lori rong para kisung tabang so pa jok je phan kesi mate karbilo char ya song asan chom du krai tabang su aputha isan chom isivet ki duji la pen ke khai akisung pa jok ji po phan pen ini tabang so isi terang ke mai phapon lo la pe di sia bang ke la halo nilitum aju ding plui pen ajak ding plui pen nga che song karbirong sara tu makisung rong ro makisung la pen ke himi jang re pu pum pong tu makisung ke pa jok che phan pu nilitum tenang an che song mo mang bom lo la pe non karbiang long autonomous council cm ta nilitum hanang che chak lo je nilitum makisung ke boy do an sita mi mane tu makemang nilitum itu nilitum maka cesong aku tak kita me alang lidang pen di pon pu sia alang tu nang ti chak lo la ben ke non alang li klem pon bom lo la ben ki chun jiang deng lo la sila bang so ki chun ji dok dok hut bang pak ham phang asong ku sita bang mang pak political organization mate ratcharia song sita me la bang la so aku tak lo ni do kanang kham ki dun dira ni tum joi ke jagan pe la bang so aku tak ke pa chun bon je pan ni tum pan tuar nang pek dunang ki kali ku do tang te ni tum tabang so che song bom ning kam proxy ni dum ba che song bom tabang so non chunji dok dok hu jong se nang kam khedun buru te ni dum kar birong sara mai hin ba sita me ni dum ka prek ang deng sita mi ni dum deng kon nang kok tai la sila bang so apu thang ang ni dum ratcheria song pen jeng lok am phang song sita me la bang so ang deng lok nang kam khedun de je kan si ni dum ki la bang so rang ke mai pen chuning ri pon lo am phang song pen ke ratcheria song kan ni ta